أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цхьа шу дала дола вай канале упрощённый, а дакъ вай, упрощённый, сокращённый курс дӀаязъяь. Из курс вай дӀаязъеча хана, цу курсагахьа вай правилаш ювцача хана, цхьацца сураташ белгалдоахаш, цхьацца аяташ белгалдоахаш дийцадар-кх вай. ТӀаккха Къуръан хьалхара денз царна дӀадоладергда аьнна, нигат даь, иштта по порядку дӀадоладеннадар вай ламаз, бисмал дийша, разбирать деш по правилам. ТӀаккха Бакъара сурат дӀадоладаьдар вай по правилам, из разбирать дергда аьнна. ТӀаккха Бакъара сурат дӀадоладича, третья страница даьннадар вай. Из третья страница дагахьа Ӏомаге аьнна дийцадар вай, еррига Ӏочакхъяллалца. Цу вай дарсагахьа цу тӀа сайцадар вай. ТӀаккха дӀахо шун долаш дола хаттар а оаш хьалдоллаш, Telegram канал хьаяьяр вай, укх чу комментареш хьайийллаяр вай, шун долаш дола хаттар, кхы дукха хаттараш хила а хиланзар дешаргахьа лаьца. Цхьабакъда дӀахо иштта сураташ разбирать деш, иштта вӀаштӀехьадоале яккха аьнна, дукханара дехар даьдар. Тахан Даьла къахетамца хьавӀаштӀехьадаккха аьнна хьажад вай. Деррига Къуръан деша вай вӀаштӀехьа ца доале, вай вӀаштӀехьадоалар хьайоаккхаш, цхьацца ролик Ӏочутосса хьожаргда вай, Дала аьннадале. Бакъара сурат дӀадоладаьдар вай, шоай нийсденнаш дола хаттар хьалдоллаш оаш. Вай из чакхдоалача метте дезагӀа дувцаш дола ши аят из белгалдергда вай тахан. 49-я страница хул из. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن аьнна дӀадолалу ер. Эггара хьалха хьамзат латт, цу тӀа фатхьат латт, а да-кх из. Цун тӀехьа алиф латт, ударени еш. آمن аьнна хул из, آمن. Ударени я цу на а. آمن, тӀаккха васл хьамзат латт, соединяющий хьамза оал цох. ТӀаккха из дешаш дац вай между словами. Цун тӀехьа лам доагӀа, из дешац вай, цун тӀехьа ро доагӀа. Из ро с ташдидом, удвоенный да из. Из хьалоац вай сразу آمن яха дешаца. آمن الرسول аьнна. Сина тӀехьа вов доагӀа. Цу вова ударени ю. Вай мад хьуруфаш дар кхоъ: алиф, я, вов. بما, ма яхача лакхе мад знак латт вай волнистый. Цо йӀаьха ударени е еза аьннадар вай. بما аьнна хул из. ТӀаккха ун аьнна нуна лакхе сукун къайладаьккхад, ихфаъ правило я из. Из нун через нос гӀунна йоалае еза аьнна правилаш да Къуръана тӀа, зелёный латт из. بما أنزل аьнна хул из. إليه من ربه, нуна тӀехьа ро долаш хилча, идгӀам правило яр вай, нун дешаш дац вай, ро удвоить дергда вай аьнна. من ربه хул из. من ربه, ба с ташдидом да, من ربه. ТӀаккха хӀи яхачун тӀехьа лаьрхӀа я доагӀа цига чу, зӀамига я латт цига чу, цо ударени ю на хӀи. ربه аьнна. وال, юкъе долаш дола васл хьамза дешамаш деш вай, сразу лам хьалоац вай. والمؤ, вов тӀа латташ лакхеллар хьамзат да, из хьалаьца латт. مؤمنون, مؤمنون да из, зӀамига джим латт. Цо саца йиш я йоах цига цу метте, пауза е йиш я йоах. Хьайна са даккха аьнна тӀаккха. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون аьнна цига са доаккх Ӏа. كل آمن بالله. АллахӀ яха Даьла цӀерагӀа хьалхашка и латташ хилча, мягко оал вай аьннадар вай. بالله وملا аьнна лама тӀехьа алиф доагӀа лаьрхӀа. Мад знак латт. Цо йӀаьха ала деза. وملائكته. ХӀи яхачун тӀехьа я доагӀа лаьрхӀа. Цига ударени я. ЙӀаьха ударени яц, ши алиф боараме ударени я цига чу. وملائكته وكتبه, цига ударени я. ورسله, цига ударени я. لا, укхаза ударени я, ламми алифи да ер. لا نفرق, ро с ташдидом да вай. نفرق بين أحد аьнна да из. ТӀаккха танвина чу долаш дола нуна тӀехьа мим доагӀа, цига идгӀам правило я вай. أحد аьнна, через нос гӀунна йоалае езаш хул вай цига чу. И мим хьалаца дезаш хул. أحد من. Нуна, шоллагӀа дола нуна тӀехьа ро доагӀа, цига идгӀам правило. Лами рои доагӀача метте вай через нос оалаш дацар идгӀам дича. أحد من رسله. Лакхе джим латт цига, остановка е йиш йолаш моттиг я, пауза е йиш йолаш. ТӀаккха пауза е йиш йолаш моттиге вай юхасовцаш хилча, цу тӀа долаш дола хӀаракаш дешац вай, последни буква долаш дола хӀаракаш. رسله аьнна соц вай, хӀаракаш дӀа а даьха, сукун хьа а даь цу тӀа. وقالوا, къо яхача алиф доал, лу яхача вов доал ударенеш. سمعنا, цига нуна алиф доал. وأطعنا, укхаза лакхе сод латт, цига саца йиш йолаш да вай, ца соцаш дӀадаха йиш йолаш да вай. غفرانك, ро тӀехьа алиф доал, цига ударени. ربنا, ба с ташдидом. ربنا وإليك المصير. Последни долаш дола ро твёрдый дац, хӀана аьлча цун хьалхашка я доагӀа, цул хьалхашка и доагӀа, тӀаккха из ро мягко оал вай, но сод ший, сы аьнна, къалара десна дӀахьокхалуш, иштта доаккхаш дола сод да из, из бахьанца через ы долаш санна хеталу из. مصير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Аят шин точка юкъе дар да маӀан дар вай. Аят цига чакхдоал. ШоллагӀдар ла, ламми алифи шиъ да ер. Ударени ма хулий цига тӀаккха алиф доагӀаш хилча. لا يكلف, лама ташдид доал. يكلف, тӀаккха васл хӀамзат латт, الله латт тӀаккха. يكلف яхачунца الله соединить ду вай, васл хӀамзат пропустить даь. يكلف الله نفسا إلا, лам с ташдидом и алиф доагӀа цох. С ударением хул из, с удвоением хул из. وسعها, хӀа яхача алиф доал, с ударением саца веза цига. Цхьачар кхетаду, остановка е йиш йолаш моттиг ма латт укхаза. ТӀаккха цига соцаш хилча, ухтара хӀарак дӀадаккха дезаш санна хет. Последний алиф латташ хилча, с ударением хилча, алиф дале, я дале, с ударением латташ хилча, хӀаракаш дӀадаккха дезац, с ударением саца веза ший долча беса. وسعها. لها, укхаза ударение, ما, укхаза ударение. كسبت, وعليها, укхаза ударение. ما аьнна да, тӀаккха васл хӀамзат да пропускать деш дола, тӀаккха каф да с сукуном. ТӀаккха сразу ка хьалоац вай. ما اكتسبت. ربنا لا تؤا, укхаза ударение. تؤاخذ, между зубами лакхе церга дӀахьокхаболташ мотт, заль да ер. تؤاخذنا аьнна ударение я укхаза, хӀана аьлча тӀехьа хӀамзат доагӀандаь. إن аьнна нунни ши нун вӀашагӀкхийтта, цига чу идгӀам правиле. إن نسينا, сина тӀехьа я доагӀа, цо ударение ю. На яхачунна тӀехьа йӀаьха ударение йоагӀа. إن نسينا أو أخطأنا аьнна. Иштта саца веза цига чу. ربنا, удвоенный ба, нуна тӀехьа алиф доал, ударение. ولا, укхаза ударение, лама. تحمل علينا إصرا аьнна, укхаза танвин да, скошенный латт из танвин. Цун тӀехьа идгӀам деш йола буква дац, из бахьанца цун тӀехьа каф доагӀандаь, укхаза просто гӀун йоалае еза. إصرا كما حملته, зӀамига вов латт укхаза, лаьрхӀа вов да из, цо ударение е еза. على ال аьнна, сразу على ма дий ер. Укхаза я как алиф доагӀаш да укхаза. Цун тӀехьа соединяющий хӀамзат латт, цул тӀехьа лам с ташдидом доагӀа. ТӀаккха из лам хьалоацандаь, ударение дӀайоал вай على яхача тӀара. على الذين, между зубами з, кхы цун тӀехьа я доагӀа ударенеш. من аьнна да ер, тӀехьа къоф доагӀаш хилча, е нунна лакхе сукун дӀакъайладаьккхад, укхун ихфаъ правило я ер, через нос гӀун йоалае еза укхун. من قب, ба къалкъалат хьуруф да, из цу тӀа сукун латташ хилча, из оагадалийта деза аьннадар вай. Юкъе латташ хилча кӀезига оагадолийт вай, конце латташ хилча къалкъалат хьуруф чӀоагӀа оагадолийт вай. من قبلنا хул из. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا، طاقة لنا به аьнна да из, лакхе укхаза остановка е йиш йолаш доландаь, به аьнна саца йиш я вай цига садаккха аьнна. ДӀаьха аят ма дий из бахьанца садаккха дезаш хул укх юкъе дукха нах. واعف, юкъе васал хӀамза дешац из бахьанца, сразу Ӏайн хьалоац. واعف عنا. Укхаза юкъе васал хӀамза дешац, гӀойн хьалоац. واغفر لنا. وار, укхаза ро хьалоац, юкъе васал хӀамза ца деш. وارحمنا аьнна, яха ударени е йиш я, тӀехьара أنت аьнна Ӏайха сразу хьалоаций. Хьо цига садаккха аьнна соцаш вале, وارحمنا аьнна саца йиш йолаш ва хьо, ударени яха ца еш. أنت аьлча, нуна лакхе сукун къайладаьккхад, значит, ихфаъ правило. أنت аьнна через нос гӀун йоалаеш ала деза. مولانا, ла яхача ударени ю вай цига лаьрхӀа алиф доландаь. На яхача ший Ӏооттадаь алиф доландаь, цига чу ударени ю. مولانا فان аьнна нуна лакхе опять сукун къайладаьккхад, цига гӀун йоалаю. فانصرنا, е сийни ро твёрдо ала деза ма аьннадар вай, хӀана хьалхашка у латташ хилча, а латташ хилча, аьннадар вай. Хьалхашка и латташ хилча мягко оал вай аьнна. Твёрдо еш ала дезаш йола моттиг я укх правила тӀа йолаш Къуръан тӀа сийна выделить даьд уж. فانصرنا. ТӀаккха على да ер, тӀехьа васал хӀамза доал, тӀаккха лам сукуном латт, тӀаккха على ال аьнна хул. على القوم, васал хӀамза тӀа лам да опять сукуном. قوم ال аьнна хьалоац вай. Ка ударени я, вай лаьрхӀа алиф доагӀандаь. قوم الكافرين аьнна. كافرين да из, перед точкой كافرين аьнна соц вай, последний хӀарак дӀа а доаккхаш. Перед точкой долаш дола ударени, вай аьннадар ши алиф боараме, диъ алиф боараме, ялх алиф боараме оза йиш йолаш да аьнна. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، ولله الحمد. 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 سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، ولله الحمد.